kadam don mari tum nili non pini pothot nang ni tum mathing no video ke bang mate video nang ni tum han se paklang gang tung la so video bang ke lalo e tum nili pini ga ning je bang ke tum cultural lam thei mate video bang sin lung than se thek de rode sta me nang ni tum mathing no karju pon gang tung la pen nang ni tum pen lam thei e paklang dun thek ji me ni pula so phan bang sin nil ta kama tha pen nang ni ta thek no video bang lo ta pen don mari tum nili non nang ni tum han video ke bang pen athei bang ke lalo ilitum nili nang thano jutang pulumati di asli jutang mate cultural itum jutang hello ilitum khayarje jola puslon ilitum ketok pando lamet heno khay chete kaching room henlo khayali jo la puslon li ilitum dak nasto athei pian pon li ilitum aningkan stamilitum cultural mate ilitum dak mini festival mate junior carbius festival ta ningkani stek pen phong dolo la penil tum KYF mate carbius festival la sto bang ta mil tum ningkani stek pen difutara lang solong ta mi bibom lo la pen nili sita me holas lo hota me nili non dak lang lo hawar pen lo nili sa me chipak lang dun lo la pen jutang nili ta inut akarbi thekthedet redet tami mithanga jutang ke chinghonduk pa joni ni tami chipaklang dun lo lapen thekthedet tami bang thek nong chari dun pen li tami aning kan dun lo bon tami ni li penenga bang ke ni li dun ni gedet lo lapen sitame ni li dun de tami mi phun mi at pen tami li tuma cultural ke li tum ha tarik krip ho pen li tum tarik krisel ke la thang achiklu tami li tum mi arna matura dak pen mi phun mi at pen itum chun panon lo ni lista me ning sam lo la pen an so se ke wang jilang ar ni lista me son cherap chitodun alira cham karbidoan chitong dun ra ilitum las pusan dak thak alira lon pidun nang pusi ni lihin pen sta me ni li kado ihan ta me mane chuning ring tu la pen ni lista me ning hang la pen ni lista me jong si ar pule long dun puro tangte nilita kar chorera hi na bang kini lista me kiklem nun kang tung na puson abang fu bon sta me donatum nilino nang ni tuma phan cultural anat a video ke wan athi bang ke dalo nang ni tum han rat athing nu mate kar juang tung ke dalo ilitum asar dr tu ram rong hang sta me ilitum phan lam thei paklar polo kewang jilang aning aseng kan la so phan la pen la de ladak patumi lom stame litum ladak cultural society long stame ladak secretary president tum stame alang nitum ta lang prachi pipon lo la pen kado avera tum han pachini lo lasi ini tum ke thailong cheng news along ke kado ka ve stame mang hu lo la pen ko sonja lo jola puson me ko pipolo pote ningkan mo kewang je asengkan Surihin hinira ingkora throk mate 2026 aningkan ke itum a cultural mate KYF labang ke ilitum difutara lang solong kalilo lapen haladak New Delhi rong sopia long si bidampo pusi alangli pangdak ponlo lapen asolang ke pangdak pen kisumana tu mangke mane chokchi patuna do kisumana mangke choklu potado lapen ejhak tu mangke lapuson pote nitung ke chitong thek thelu jo lapuson da do lasinili thek thedet rodet postamenili video che paklang nun pon kang tung ke lalo atumi hastame a video long tami hala tak litum cultural la secretary president tami than pon lo ladak alangli ilitum master det le la ke alangli matha wong pen le lastu a cultural ke hola dak ke pon kali politik sa phanta kali ayata kali pose alang nitum adlam en pon pakasi lat hodak moneng bangke keterek pu baso lam ta chipang dak lo lasi nilia bangke alang tumhan kham khedun te mathe rat tumhan ni lika jugang tung ke lalo moneng asengkan bangke jong si hola pan bidam kok lo pote dunun e pusi pulo ahok lo ilitum kalbi lahai kaning kita ahok na helo itum kalbi tum ke ilitum dadak tangka mahakaviatum si ong na tanong te ilitum non dak pen ha difu
tara lang su an takidu nong lia tum na do pig lang eli tum dir hirong su pilong cultural ki bidam kokidun jika philo bol stame ladak ili tum tara lang su an takidu nong lia tum ta dolang non pon ta ili tum ke atokan nu mante ili tum ke tribal pai pe ili tum ke inglong asu amunit mat inglong si dola pamat kachini thek thei la pen tangka mahakawi la puson amun onguna amasin non pon ta tara lang sulong ta kidunong ni tum dulang lasi moneng dir hirong supian bidam kok lo patang te li tum kar bitum det khodak alilalon pidun unjima lasi ni libang kerat tum han kar jugang tum lasi ni laso ko sono bang mane komane yong si nang replying tum patang te comment song tami ni hanang reply tami he lasi isi pen bang kini li mat hapen bang tami sen lo athe ani si nada kong chun bang hai tamili tum cultural long secretary president mate mai phu hai tum tamili tum ningje ponlo ili tum haladak kopilo itum jongsi haladak le chepaklang damlong do pulo tangte ili tum hempre kalam stami kiningje dun apawa dopo lapen itum hempre ka phanta sabtu ki hang dam tami joy chet jola puson ili tum cultural hadak chepaklang nun je phan pu nasi jong se ho hak bidam lo pu thang te chongla chutulu chatame nili matha bang ki dun vek ji puyalo the new delhi ta nili mithang mata dunong ni pena la pe li tum har dak kar bi do pik po la pen ba khaida do po stame kar bi tum da pen dap chitong pu mate di la pe ajaga to lang dunong pu jok stame mathe kisumana muni tum question kar judo la pen ki jak tum bang ki jong se dakan pon da lo te nili ki dun de lapuson tado lapendunun e tangka mahawi pu mula ke li tom hana por sinang than po athe monengan ahok hak bidam pone bidam dine lapen bidam chit pustame ili tum adaki pat jongsi alira lon pidunji potang te ili tum han gari tong bang nang kriyap to nang ke toy punone mate imithang pocket pan don nang puni lasi kadu westame mo apor nang lihat ande ili tum kadu eta lang donang po nasidon mali tum nili pini ya video bang ke la rat tum han kar ju mon neng ke bang jia seng kan bang ke dil hirong so pilong si bidam vek po nasinang ni tum don unjima mate nang li tum kopini ka matha duma lasto ptha la bang sne le kar ju nasidon mali tum pini ya video bang ke lan le lo asimo kapre gang ni le che than tu nang nasi domi tham ko lang thu